Railangbe ge anui je kandambe peu Tingwang ze tuâ de lei, zai pakenabe ge nteumena milung kai ze haimena châ ze ’ngking gai bambeibe ziegene a sui de lei be rangai lamui lei. Namai i ne nguaki ’nsa mai neibe sambam ze â ne, Khrista gene tewrechi lube kacheube lam ge nguaki ’nsa mai nei lei. Sara sambam anui pie rabe zene, Isaiah peruak 43 gu pedum 18 nai 19 ge, aigum ze anui hangge rawaibe ngau de lei. Chige rawaibe ze, chi tat tibe leine ze ngaikam de lau. I ne nang kakarchibe tew rabe zane, chipau ramme nai mâ du tei keda dai sua ra hangkadibe kibe ze tew ra de lei, seu ze rang lei. Zai 19 ge, I mâ karchibe tew gu de lei, I tâtewchu la de lei, nang ngau mak mei. I ne hênamram ge ’mpuiki teleu gai gu, zai kedei changbe bamrambe ge ’nggeuki lua ra tew gai gu lei, seu ze herasam ge da rang ai lei. Chipau rasam bam tei lu ze anui namai â ne, Khrista gene tewrechi ra kacheube lam ge anui pie ’nsa mai ra de lei. Tewkarchibe kacheube ze, mâ put sia dibe, teleu ai daibe, repairing tew ai daibe, chipau lei ze tewkarchibe kat de lei. Kane namai Khrista dagene tewrechi ra kacheube ze anui pie ’nsa mai ke lei. Khrista dagene tewrechi ra acheu dizai â ne, ’ndaigumbe rechi rechi mei, zai ’ndaikau kau chui ge sia dibe kaketak mei kacheube lei ze anui pie ke lei. Hekitewme ne, hingbe ramme siawang di dega, achai a bambe hingbe lei ze, siawang di dega, sia dibe kaketakbe ze, pezat pezat lamui lei. Hangsangme ne, pelim sia dibe ’nda tew rabe gau to lu ze, gau tok to lu ze, kechidabe pia ne kenei ze, ’nnuk ze, teleu rechi daibe lamui. Hangsangme ne gau to mak ze, sia zu zu ze, gore, gore, gore ka lu ze, ’nnuk ’mbiau a daibe du lamui lei. Chize ’ndaipeu ze i tie mei, zai ’ndaipeu ne i kantew mei seube ze anui ne chi kam lamui lei. Chigum ze, namai Khrista dagene anui ringting tewrechi ra kacheube zane, peleine siabe kacheube leine ’nda gu, peribe, heube leine luto kam, ’nchi chak lu ze kechidabe pia ne teleu gu dai ze. Tew kechidabe, chipau du ze Khrista gene tewrechibe ze gu lei. Ketuabe leu 23 gu pedum 3 ge, pa ne a rui ’nri ge dai ze, tewrechi wang ga dai ze, ka'nzeibe ’mpui ge pe ji pengêudibe hang ziegene zuai dai lei, ’mpui kechiau gai dai lei kacheu lei. Chipau gum ze, chize, tewrechi gai dai ze kacheube ze, Jisu Khrista dagene tewrechi gai de lei kacheube ze anui ngau lei. Pa ne tewkarechibe tak ka, apau ge hingbe ze ’nnuk kai lu ze, pe peireige pegiak kechibe ’nnuk kechida aibe ze, ha ze bam ra hangge ’nnuk kaibe, chigumbe tewrechibe gu karchibe mak lei. Kane, ’nda teleu a railangbe mai ge, ’ndaigum la leu mei. Teleu gai raibe mai gu karchibe gum ze, kechida ze bam ra hangge, pa ne tewrechi lei kacheu lei. Pa ne tewkarechibe ze, miranchi bam ra hang du, zai mi dage tew neibe, ze neibe karchibe du pei gai, zai mi dage mâ tâtewbe ge mimik ne ’nchat sing lu ze tew ra hang du pei gai, zai milungsui ge kaheguibe lei ze tewrechida aibe ze, milungsui kechidabe ’mpia. Hena dau gene puktuk ze mesui tepat ze, ai du, ai du, ai du, mâ kibe karchibe ramme tew neibe gum ze mi dage pat ra hangge, chigum ze tewrechi lei kacheu lei, Hera ne tewkarchibe ze. Anui ringting ge tewkarchibe ze ’ndaigum tak tew ze wang ra lau di zane, milung gene pat rai ra sang de lei. Anai lungsui gene tewrechi neibe pat mak tina, anai ne rechi ra de lei ze, herasam ge rawai la ze, rechi ra de lei ze, karechime ruage wang lu ze, heleu tew ze, kelum ze bamme si du, chige tewkarchibe anai dage wangchang mak rei lei. Tewkarchibe ze nang dage, a dage, wangchang gu de lei di zai ne, anai lung gene pat ra sang lei. John peruak 3 ge Nicodemus rasam anui ngau lei. Nicodemus ne, pa pelung ge ning chang chi lakbe, chî chang makbe, kateguakbe, ning kadegeibe, ning chî ntui nrui makbe leine ze pung yam lu ze wang de lei. Kane pa lei ze tingmuî ne wang de lei Jisu dage. Tingmuî ne pa wangbe gu rimba zane, anui ziemmena lungsui gum ze, anui lei ze, kebabe luage pat te na, mi kemaube, hai ruage heipak kai di na, anai ne maube, chang lakbe leine, ngau kam da, ramme chî kam da, chi ngau e, chi e, luai lak lei, pa ze kaketeibe peu hangkat changbe ziegene, miramme ne chibe chu ngau ra, pa du chî mak ge, Jisu dage ketei ra hang tat la rei lei chi, acheube ze, miramme ne kuaiki aibe luai lak dege pa tingmuî ne wang de lei. Kane muî ne wang lu du pe dage, oh, I chî kam makbe la lei ze pe dage, chî neibe, pe lung gene nei ze pat ze pa Jisu du hedau ra wang de lei. Wang ze hedau ai dega, lungkeu re chi ra lei ze rang aibe dege pa ning pang lak tei ze tat ti la leu de lei. Chi tat tibe ne lui ai mak kau. Chi tat tibe ne kam ai mak rei kau. Zene Nikodimas ne chi, chi chang lak ge tat ti de lei kane pa, chige ning lu ning dai, ning dai, ning dai, pondering on the word of God. Hera sam ge mâ ning de si ze, ning, ning, ning dege, pe dage, Hera ne mpau ai ze. Chî nei ze kakethai dage Hera ne hingnam aibe ze, pa chî lu de lei. Chî lu ze, nnum lu de lei. Nnum lube ziegene, Jisu du heling ge giachat kaibe lube changge, Joseph Arimatheapeu ne, pechu bai ra hangtewbe luage, Nikodimas ne wang ze pechu nga gai de lei. Chige hetau perim namibe pe pum ge, kechaipum ge nnum kai rabe tei lu ze pa wang ze teleu gai de lei. Chize kemuibe ge pa bam bam de lei kane gospel gu kebabe ze pe dage chîtau lube chang gane, pa mbai ze bambe kemuibe ge bam bamme ze bame pat de lei, helame pat perin mak ze, zina kieme haimena ne ngau kam du kelangbe ge pa nzai ta di ze, ngam bam ta di ze, helame pat ti de lei. Pat lu ze, chige, pa keringbe ngau lube gu, pe dagene, pa tâtew gene, ngau pat ti de lei. Mâ karchibe, tew kakelibe, anui ringting ge, wang ra hang dezai ane, anui periebe nchui ge, mi hang bam yibe nchui ge, bam, bam ze, dung, bam ze, bam ka gene dung, bam ta di ze, anui ngaipat ra chang de lei. Ngaipat mak ge dung bam di lei na, chize, anui dage kakelibe ze, tew karchibe ze, wang ra hang hung de lei. Nikodimas ne pelung kakesangme ne I kethai nchu mak du lak lei ze, tatpat ze, kethai lu ze, kethai ze, penua ge pa chi lak lei ze du, ning lu ning dai, ning dai ze, pe dage chî lu, nnum lu, keringbe pa lu lube gum ze, namai nang du, I du, chigum ze tatpat ra chang lei. Nikodimas ne pelung ngai lak ze, ndaigum ze, a pui lungge gu lu ze, I lungkeu dai ra lau ze pa ne, ning pang lak ze, tat tibe gum ze, namai anui dage ning pang lakbe nang dage du, dage du bam lau lei. Ning wangchang lakbe du bam lau lei, kane Nikodimas ne kethai nchuk lu ze, ning de si ze kethai ze, peu lu ze, chî lu ze, nnum lu ze, keringbe lu lube gum ze, anui lei ze, chî lu ze, kethai lu ze, nnum lu ze, tew re chi lume chang ra hangge, anui hangge, Nikodimasbe gu rasam gene, anui chî lu rabe rang gai de lei. Isaiah peruak 43 gu pedum 18 gene, acheu rang gai lei. Stop looking behind. Nang ringting ge tat tibe ramme ze, hechai nriak pie bam ta lau, se lei. Chine rangbe zane, tat tibe ge nang mâ ga tew mi lube, tew chi lube, nang tat tibe ge mâ ga tew lu de leibe, chipau ze pie bam ta lau, pelama chipau tat tibe gu tew kamibe ne namai nang chu gui nggeu lak lei. Chipau tat tibe zene nang chu namai ne tei nsap dai chi lak lei. Chine tat tibe gu dui lube du, tat tibe gu tew wangchang lakbe kesiabe ze du nang pie dai mak ra, I pie dai mak ra hang chang lau de lei. Pechai pie ta lau, kaseube rasam gene rang aibe ze, mechai pie bam ta lau kaseube zane, nang dage mâ riam tui nrui wang lakbe, nang dage tew phui lakbe, tew wangchang lakbe, zai nang lungge, miramme ne aseu leibe zene, o, ze luai ngam lakbe, negative, kakedetbe, miramme kala mau makbe. Zai, nang dage mâ tâtewbe, tew wangchang lak tibe ramme ze, chipau ramme ge ze, tew wangchang himchang la chipau sui ge ze bam bam, pie ze chipau gene ngeu ai lu ze, chi runne tew bam ta lau se gu lei. Chize saulip kai nen ze, Hera ne nde kau karchibe hangge pei la mei seube ze, karchibe ndai a se, aseu ze, kathai ze nang sua taigeu kai lau kaseube kau lei. chai pie ta lau, kacheube ze. ’Nchaime pie sang piebe du rang mak lei. Kane, chi kaperiebe, nang dage solution pungwang lakbe ramme du ze pie lu ze, chipau ne ’nra tew bam, chigumbe ze tew ta lau seube kau lei. Pa ’nda hangge, anui ne helu tâtewbe ge, apau lu zam ga, apau helei â pelak ke lei be chika lu ze chipau helei ze lung pe himchang ra hang, pelakbe bam ge pe himchang ra hang, daulakbe chui ge dau himchang ra hang chipau gene daulak de lei be chi lu ze tew bam ni na, daulak bam mu rei de lei. Chipau gum ze chi daulakbe du ze ngeu lu ze keleu bam ta lau, chine sapit ka lu ze daulakbe chui ge, dau himchang ra tew ze daube chui ge panchui, panchui, panthau, panthau ge tatgut tu lau seube kau lei. ’Ndaigum ze, Hera ne karchibe tewbe anui pie bam mei kacheube ze anui karunne chi gu lei. Hezau sak lu ze, saula, zau sakbe ne i saulakbe ne daulak ke lei lu ze sa bam. Mâ kaine, tew mak sa mak rabe tew sakbe gene i daulak ke lei be nang karunne chi lu ze tew bam, chipau gene pela, ’nza, sau ra ’nza, i saki tew lu dene a lung heli tui lak ge, tat dai u rei mei, hebe du hing nang karunne nang chu ning tegei, heu bam di na, nang â tat tibe kapriebe ge, pi, priebe ’nchui gene ’ndi la rei kau ’ndi pe lak ge. Chipau ze Hera ne tew su lau, sau tuan de lau. Chi sau gap kai zene, pakenabe Korinthia peruak 5 gu pedum 17 ge. Chi sau gap kai dezaine, nang Khrista ge wang de lei. Zena Khrista ge wang dime leine ne, tew karchibe, karchibe ringting ngau de lei. Prie ramme ze, sau de lei. Nang sau da sui heu, i sau da. Chibe ziegene prie za sau de lei. Kane pie lu lau. Hera dagene mâ tew karchibe, nang lungge ngup sup, ’ntha za re chi da, tew nibe, rang, rangbe ze nang dage wang di gu de lei, kacheube kau lei. Tat tibe ge, wangchang lak kai dibe, tat tibe ge nang lung pang kai dibe, tat tibe ge nang lung mak kai dibe, tat tibe ge nang lung hereu kai dibe, chi leine ne nang chu pi lu ze, tei kesip ze bin nam ta di ze, chize nang tat kabe ra, chipau lu ze nang dui lu ze, ngam pe ra, kacheube ze, chize pan di de lei. Aseu ai dezaine, chipau ze nang sau tuai dezaine, Hera gu keringbe, karchibe herui ze anui dage wang gu lei. Chi wang gap kai dibe luage, anui dage mâ karchibe nang puiting, nang suiyi rabe mpia. Miramme ne samsiabe sa lu, chi seu lu nang lungsia ta di ze, nang dage mâ kibe ne, ntha za ze, Hera gu herui, nang dage tâtew luage, chambe, pegut ze nang chi pa gu lei. Pedum 19 ge, Isaiah 43 gu 19 ge rang dai ze, Start looking ahead. Hesuapie chu du lau, kacheu lei. Hesuapiebe ze, Hera ne mâ karchibe kacheube ze, Hera gu mâ karchibe kacheu bane, Hera sam bane kapriebe tew mak lei. Sa loi lube sam le du, same ne sami zun ga debe ga, mi hang seu kechi da, seu kechi da ta lei seu lei. Chipau gu karchibe gut, chigum gu karchibe. Namai ngau lube le du, nchumai ngau dai ze, ngau ai ge na hangge ngau i nsa lai ze bambe. Chize Tingwang gu herui ne ngua tâtewbe dege chigumbe bam. Chigumbe gu karchibe Hera ne tewbe ze, nang ngau de lei, chize pie du lau, seu ku lei. Hera ne mâ kedi tew lu bui lei kacheube, nnum kamibe gene pie du lau, kacheu gu lei. Heleumena poine ne Jisu mi giak ra de lei ze pa giak bam de lei. Giak ze bambe luage pe pui ne, mi du Jisu du ngau lu kau gari lei na gau. Ndaigum tak tew nang Jisu mi giak pat ra lau, seube ze. Heleumena poine ne, I giak giak ze giak loi sui ne nang Jisu lui ngau de lei puai, seube lei. Chipau gum ze, namai Jisu dagene, Khrista dagene, anui tew rechi lube ringting tew ze lung ra hang ze kaningbe dui. Tew rechi gu lei dizai ane, anui ringting aize prie sau yam lu ze, chi ndie pela wang ge ndie bam ta di ze, sau ai diak kai lu ze, zolip chu ze anui tatpat ze pe dagene tat, kaheguibe mik pie pie ze tat ra chang lei. Aseu ai dezaine, anui dage giak bambe ze, giak tut, giak kam, ai dezaine. Chi giakbe ze dekau se, dekau pa ku mi chi mak ka, Jisu lui mi du ngau mak lei, na gum tak tew giak pa lau lu ze, ning dau lak bam rabe sune, chi ning dau lak bam ta di ze, Daikau pa ku mibe ze, Hera ne chi lei, Hera ne tei u leibe, ’nnum kamibe gene ’nsak pat lau. Kehingbe lungsui sau lu ze, hesua tat ka, hesua tat pat ze, kim keu kai de lau. Dezaine, nang ringting ge, giak loi ma bam ze, giak loi ai de lei, giak kam ai de lei. Aseu dezaine, pelui chikabe, karchibe luilung, chikabe ze nang ngaupat ku de lei. Anui dage ngaupat ku de lei. Chine, anui hesua piebe luage, ’nting ra, zai Hera dagene mâ karchibe anui dage lutaube ge du, ’nting rabe kialamui rei lei. Karchibe ramme luwang ze mâ kibe ramme mi dage lutau zaine, anui dage, peibe peu du ngaine ze, peibe gu hingnam du ze kelum kedat ze, hingnam du tuâ ze, hingnam du runne teisuang ze bam dibe du pelane dau lei. Chiziegene, Hera dagene mâ karchibe lu gu luage, ngau dezaine, lutau dezaine, lutau gaibe gu hingnam peibe peu du ze anui ning tau ra lei. Peibe peu du ze suang ai ra lei, tuâ ai ra lei. Peibe gu hingnam du tuâ bam mak ze. Chize du anui ngai mak rabe, karchibe gu pikim ze, hemui kebang tewbe gene ’ntuakpatbe. Hemui kebang tewbe kaseube hemui hia kechaibe daga, hemui kebang tewbe chai de ra chika kau. Chai de rabe gene ’nripat kaibe, chai de rabe gene anui duak tat tibe. Kechaibe gene keringbe anui hang ngau lu. Mi du chai heda lu ringchu dai kau ga daga, chipau gut nai chipau set ze rang du rangchang chi lak lei. Kane, chai de rabe gene ringpat lube, ’nrângtew lau lu ze, i wang daibe gene lei ze anui pa ’nda si gu lei. Kanrabe lei, hereu sang de lei ze ning a lei kane, chai de rabe ning ai ne lau. Petun mak ze deisa ze chai rabe. Chipau set, chipau kahereube gene anui du ’nripat kai ze, anui petun mak kering ze bam de rabe. Chi du, kekeu ka ze, kedeiperei gu kahereube phut pung ta di ring bam de rabe, petun makbe keringbe hangge lupat kaibe ze. Chize mâ karchibe i kakesangbe de lei anui ringting ge. Hemui ne phui ze chai ra bau bambe du ’nripat kaibe seube ze, chize pe mi hung kesangbe kau de lei. Chiziegene namai, Jisu Khrista ne nang chu du, achu du, pe kiduîme nai kat tew ze, pe kiduîme hangkat chang ze, petun makbe keringbe gu phuitat ge tatchu ke lei ze anui du kuaibe gum ze, kuai ze bambe luage anui lei ze tatkechu ke lei. Keringbe ze anui hang lu ke lei. Tew rechi lube gu ringting tew lu ze, pa benai kangkat tew ze, ngua yi ze, ’nzang ze tat ra hangge anui lei ze ning gai ke lei kacheube ze i rang ai lei. Henai kum tingkum 2024 tatwangbe gane, anui Khrista ziegene, Khrista ne a ringting ge mâ ga tew lei be ’nnum kamibe ne milung kam le kai ke lei. Pe dage wang ra hang ze nang kakerambe luage, nang chu wang dau lak rabe, kamnambe ramme pelane bam gu lei. Nang kangme dagene mei, nang ki gu gene mei, nang karune gu problem gene mei, rehangme nai heleume gu gene mei, penâu penapeu gu gene mei, rangkânggabe gu gene ge mei, hekau kau ne kamnambe pelane bam gu lei. Raki tat ta ze peting ti lau bam dime dui kang lei ze, tat ra hangkai ga nang dage nang zeu siabe, haimena ne pirim gum ze nang dage ningbe gu, mi du nang chu pi sau ma, kane, chigumme gu pelane, Hera lam wang na ra tewbe luage nang chu kamnam rabe pelane dau gu lei. Chi kamnam rabe ram du ze nang karune ne ’nrei ngam lak tibe ziegene, Hera dagene pumchi ki ze keki tew lu ze, anui mâ kibe lu ra hangkat tew lei. Chine, anui â ne chipau Khrista dage wang gap kaibe gene seu ze, chipau ramme ne anui du teibin ta de lei. Khrista ne luaktuâ gai de lei, pungtuâ de lei, chipau ne achu pei teinam ta de lei ze, i â Khrista ne a put pung dibe de lei be chi lu ze anui tat ra lei. Chipau ringting du rang de lei. Hedui, hênam kangge ’mpuiki ramme teleu gai gu lei, kechang kedei kechangbe bam ge ’nggeuki ramme teleu gai gu lei ze Hera ne pe sam ge samria gaibe ze. Nang ringting chang ku, pui terui tui bambe ge ze, ’mpuiki yibe letpat kai ze, nang mik ngau dai ze, nang ringting chang ku di bambe ge hedui ’nggeuki yibe luapat ze, ringchim bam dai ra hangge, aipau hemui ne puikit tibe, muitung dibe ringting ge ze, tew rechi dui lei, i tew rechi gai gu lei. Chi periebe pi bam tau lau, zuapat lau, kimpat kai lau. Dezaine i ne nang chu ngau lu ze, tew rechi gai du de lei ze, Hera ne anui hangge tew rechi gai ra hang, anui du kube sam mai ze, acheu rang gai de lei. mâ kat teleu chu ra hang ane, tewhung kesang kau lei, pehî lu kesang kau lei, zai mâ chîbe, kaningchingbe, tewchîbe, pechiam yibe gut ze, pehî gut ze teleu chu lei. Kane tew'nsia ra ne lokat ne tew'nsia kam tau bei kau lei. Chibe ziegene, mâ tew'nsia keu mei, mak kai teleu chu bam mei seube ze, nang karune nang ringting ’nchat kai zene chi gu lei. Tew ka'nsia ra bam na leu sa, anui chize tewsau ai ke lei, kane teleu chu ze mâ kibe tew chu ze, Khrista dagene tew rechi lube ringting si sing ze lung ra hangge, anui pe dage wang ai ke lei kacheube ze, namai rang ai lei. Rasam tei lu ze, kekat kena leu su heki ’nsam ai dibe, seu ai lume, lu ai lume, tewbe na rei gabe, Hera kahingnambe timtip kai.